Grazie Gesù per ogni cosa stamattina, Padre. Abbiamo bisogno della tua grazia, Spirito Santo. Grazie Gesù per la tua mano potente su di noi, Padre. Abbiamo bisogno di te, Gesù. Aiutaci anche stamattina, Padre, a onorarti, oh Gesù, che il tuo nome sia celebrato. Grazie Gesù. Grazie Spirito Santo, perché sei meraviglioso, perché sei buono, perché non c'è nessuno come te. Grazie per questo popolo meraviglioso Gesù. Abbiamo bisogno della tua grazia, Padre. Vogliamo seguirti, oh Spirito Santo. Grazie Gesù, che il tuo nome sia onorato nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse. Noi siamo nella gioia. Nous sommes dans la joie Di accogliere ogni nuova persona d'accueillir toute personne nouvelle qui est ici ce matin. nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Avant d'aller plus loin, Vorrei chiedere j'aimerais demander a chi è arrivato per la prima volta celui ou celle qui est arrivé pour la première fois de se tenir debout. d'alzarsi. Tiens-toi debout. Tu es là Presentarsi. pour la première fois dans cette salle. Tiens-toi debout. Dove vieni? D'où tu viens? Come ti chiami? Comment tu t'appelles? Chi ti ha invitato? Qui t'a invité? E così possiamo anche conoscerti. Et ainsi, à connaissance, È una gioia per noi di conoscerti. c'est une joie pour nous de faire votre connaissance. Pregheremo per voi. Nous prions pour vous. Vi accoglieremo. Nous allons vous recevoir. Quando ci vediamo in città, Lorsqu'on va se croiser dans la vie, possiamo anche salutarvi on pourra se saluer e sapere che un giorno ci siamo visti et savoir qu'un jour on s'est connus. per la gloria del Signore. Pour la gloire du Seigneur. Amen. Amen. Ok, allora cominciamo dal caro fratello davanti. Nous allons commencer par le bien-aimé devant. E dire anche se siete già convertiti o no. Tu peux dire aussi si tu es converti ou pas. Ascoltiamo i cari fratelli. Converti come Avete accettato Gesù come vostro Signore e Salvatore? Perché arrivano anche dei musulmani e altre persone che non hanno mai sentito parlare di Gesù. Bonjour d'abord à tous. Buongiorno. Moi c'est Jules. Je suis camerounais et je suis en Pologne. Sono di Bologna. Et hier j'ai rencontré une sœur qui est d'ici qui vient faire la messe ici. Ieri ho incontrato una Tous les sorella dimanches et tout. che frequenta questa chiesa. Elle m'a parlé de cette église. Lei mi ha parlato di questa chiesa. Le truc le plus splendide c'est qu'elle était plus précise sur l'adresse. Et ce qui m'a touché était précis sur l'adresse. Pardon. Era precisa sull'indirizzo. Mais avant, j'avais déjà rencontré le pasteur et un frère de l'église. C'est pas comme. Ma prima avevo già incontrato anche il pastore con un altro fratello della chiesa. Ils m'ont toujours invité à plusieurs reprises. Mi hanno sempre invitato, Mais à chaque fois, je me perdais. ma ogni volta mi perdevo. Mais hier, la soeur, elle a mieux indiqué l'adresse. Ieri la sorella veramente mi ha dato una spinta. J'ai dit, bon, je vais arriver. Après, en même temps, quand je posais avec elle, je lui ai dit, il y a une question qui m'embête un peu. Je n'arrive pas à me retrouver. Déjà que je suis catholique à l'origine, mais il y a une question que je lui ai posée. Elle dit, je ne comprends pas qu'on dise que Dieu c'est Jésus. Donc elle m'a dit, tu viens et tu vois le pasteur et tu sais. E avevo un piccolo problema perché non riuscivo a capire ma in che senso Gesù sarebbe Dio. E questa cosa mi disturbava molto e la sorella mi ha detto, quella che mi ha invitato, di venire e di chiedere al pastore. Et j'ai dit, bon, je vais arriver ce matin et même si après je serai un peu pris par le temps. Parce Ho que detto, ma anche se dopo sarò molto impegnato. mais bon, j'ai dit, je vais venir et je vais voir si je peux avoir ce privilège-là. Amen. Ok, e avrai il privilegio nel nome di Gesù. Amen. Perché nessuno può venire nella presenza di Dio e non avere il privilegio. Amen. Dio ti benedica. Il tuo nome è? Jules. Ok, va bene. Sì. Je me nomme Binico Richard. Sì. Je viens de Rimini. Sì, fratello arriva da Rimini. Katie is my Katie. Link
invité. Je suis Ghanéen Côte d'Ivoire. Ah, ok. C'est pour cela que mon français n'est pas très bon. Ma mère est une Ivoirienne. C'est mon papa qui est Ivoirien. C'est quelqu'un qui m'a invité ici, mais quand je suis venu, la parole que la femme nous a donnée, ça m'a pris. Et tous les jours que je aurai de temps, je vais vous inviter. Amen. Ok. Vous êtes parlé en anglais et vous pouvez faire Si. C'est la même chose là. Praise the Lord. Amen. Happy Sunday, everyone. My name is Vivian Joseph from Mon nom Nigeria. est Viviane. From Proviamo. Nigeria. Si. From Nigeria. Ah, vengo da Nigeria. I came in here. That was on the 30th of June that I came to Italy. And Katie is my chance. So he asked me to join and celebrate with him. È stata invitata dal fratello Kate. Gloria a Dio, benvenuta, amen. Allora, Chiesa del Signore, abbiamo finito le persone. Kate è il suo amico. Amico in che senso? Amico di Cristo o amico più avvicinato? Ok, va bene. Ok, dopo vedremo con Katie. Amen. Ok, amico di Cristo. Allora, Chiesa del Signore. Église du Seigneur. Noi abbiamo un piccolo segreto. On a un petit secret. Quando riceviamo le persone. Parce que nous recevons les nouvelles personnes. Oggi 3 si sono presentati. Aujourd'hui, il y a 3 nouvelles personnes. Uno da Bologna. Une personne de Bologne. Uno da Rimini. Une personne de Rimini. E la sorella da dove viene? Cesena. Amen. Cesena. Sono 3 persone. 3 personnes. Cosa possiamo fare? Qu'est-ce qu'on peut faire Per fare capire a queste persone pour faire comprendre à ces personnes quando noi incontriamo dei lorsque nous persone rencontrons des nouvelles personnes, abbiamo questa accoglienza on a cet accueil che possiamo dare alle persone. comment accueillir ces personnes. Alleluia, parola di vita. Parole de vie. C'è qualcuno stamattina? Il y a quelqu'un ce matin, Allora dobbiamo accogliere. nous voulons les recevoir. Bienvenue, enfants de Dieu. Notre Seigneur est bientôt. Il sonne au roi pour l'adorer. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Il sonne au roi pour l'adorer. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Bienvenue, enfants de Dieu. Notre Seigneur est bientôt. Il sonne au roi pour l'adorer. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Il sonne au roi pour l'adorer. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Amen, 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 amen. Un applauso per il nostro On carissimo. acclame le plus fort. Che sono arrivati stamattina. Che Dio vi benedica Que Dieu te bénisse. nel nome Dans potente le nom di de Gesù. Jésus. Amen. Amen. Ringraziamo sempre il Signore On remercie toujours le Seigneur per ogni cosa. pour toutes choses. Ok, stamattina Ce matin, vogliamo proseguire con il nostro insegnamento nous voulons continuer avec notre enseignement. e parliamo della salvezza Nous parlons du salut e della vita eterna. et la vie éternelle. Amen. Amen. Ok, che Dio sia lodato. Que Dieu soit loué. Allora seguiteci bene Et suivez-nous très bien. perché questa tema Ce sujet, è molto importante. c'est très important. Amen. Amen. La salvezza. Le salut, Siamo stati salvati nous avons été sauvés e ne parleremo. et nous allons en parler. La vita eterna. La vie éternelle, Abbiamo la vita eterna, abbiamo la vita nous avons la vie éternelle e ne parleremo. et nous allons en È un parler. insegnamento molto profondo. C'est un enseignement très profond. E non possiamo fare copiare e
On ne peut pas faire copier-coller. Ma dobbiamo vedere veramente tutte le Mais rivelazioni nous voulons vraiment rentrer en profondeur. che sono in questa rivelazione. Dans cette révélation, La salvezza è una rivelazione. le salut, c'est une La révélation. vita eterna è anche una rivelazione. La vie éternelle, c'est une Tutti e révélation. due fanno parte della promessa di Dio. Les deux sujets font partie de la promesse de Dieu. Abbiamo detto che la salvezza Nous avons dit que le salut, vuole dire la restaurazione, ça veut dire aussi la restauration, la liberazione, la délivrance, la guarigione, la guérison, il fatto di uscire dal mondo per entrare nella vita di Gesù. le fait de sortir du monde pour rentrer dans la vie de Jésus. Amen. Amen. Questa è la salvezza. C'est ça le salut. E io ringrazio il Signore Moi, je remercie le Seigneur per la domanda del fratello Giulia. pour la question du frère Jules. Sapete una cosa? Vous savez une chose, Gesù Cristo Jésus-Christ è il fondamento est le fondement di ogni cosa. de toutes choses. La Bibbia è chiara. La Bible déclare, Nel libro di Efesini capitolo 2 Éphésiens chapitre 2, al versetto 20, au verset 20, noi siamo stati edificati nous avons été édifiés nel fondamento degli apostoli dans le fondement des apôtres e dei profeti. et des prophètes. E Gesù Cristo Et Jésus-Christ è la pietra est la pierre angolare. angulaire. Cosa significa Qu'est-ce que signifie la pierre angulaire? una pietra angolare? Qu'est-ce que signifie la pierre angulaire? Una pietra angolare vuol dire Une pierre angulaire la base di ogni cosa. signifie la base de toute Se chose. non hai questa pietra, Si tu n'as pas cette pierre, la tua vita non ha senso. ta vie n'a pas de sens. Una pietra angolare, Une pierre angulaire, nella parola angolare dans la parole angulaire, vediamo angolo. on voit angle, Angolo. angle. Avete visto? Questo qua è la partenza. Ce point, c'est... Consideriamo che sono tanti oggetti dentro qua. Supposons qu'il y a plusieurs objets devant. Avete visto? Est-ce que vous avez vu? Vi do un altro esempio. Je vous donne un autre exemple. La bocca è piccolissima. La bouche est une petite chose. Qua sono i denti. La bocca è piccola. Ce sont les dents que j'ai... La bocca non ha senso. La bouche n'a pas de sens. Ma le cose che escono da questa piccola bocca Mais ce qui sort de cette petite bouche, possono distruggere una vita. ça peut détruire une vie, Come fare una vita? comme construire une vie. La pietra angolare La pierre angulaire, vuol dire che il fondamento cela signifie que le fondement, di ogni cosa che esiste nel mondo, que le fondement de toute chose qui existe dans le qua monde, c'è Gesù Cristo. là il y a Jésus-Christ. Ma Gesù Jésus è un essere umano. Jésus è est un un être essere humain, umano. est un être humain. Se qualcuno dice che Gesù è un essere umano, Si quelqu'un dit que Jésus est un être humain, ma un uomo può creare il mondo? alors est-ce qu'un homme peut créer le monde? No, Je ne perché pense pas. l'uomo è stato creato. Parce que l'homme a été créé. Questo vi presento solo, Je vous fais seulement une présentation. ma aiuterò il fratello Giulio. Je vais aussi aider le frère Jules. Perché il nostro insegnamento di oggi Notre enseignement d'aujourd'hui, non è la divinità di ce Cristo, n'est pas la divinité de Christ. ma sto presentando una piccola cosa. Mais je suis en train de faire une petite présentation. Nessuno essere umano Aucun être vivant ha creato il mondo. n'a créé le monde. Nessuno. Personne. Perché l'essere umano lui stesso è stato creato. Parce que l'être humain lui-même a été créé. Ma quando andiamo nella Bibbia, Lorsque nous... Le verset 24, cosa la Bibbia dice? qu'est-ce que la Bible nous dit là-bas? Vogliamo leggere una piccola cosa, Nous voulons lire une petite chose. solo una piccola cosa, Une petite chose. per capire Pour comprendre. quello che stiamo dicendo. Genesi capitolo 1, Genèse chapitre 1. leggiamo da versetto 6 che è meglio, Nous lisons à partir du verset 6. così andiamo avanti. Genesi capitolo 1, Genèse chapitre 1, le verset 6. da versetto 26. Amen. Chapitre 1, le verset 26. Sì. Finiamo sì, a 27. Genèse chapitre 1, le verset 26. Leggete attentamente Ok. per rispondere un po' a questo fratello. Dieu dit, Dio dice: faisons l'être humain à notre image. facciamo l'essere umano secondo la nostra immagine. Selon notre ressemblance. Ok, qui abbiamo immagine
E qui abbiamo la somiglianza. Somiglianza. La ressemblance. Image, ressemblance. Facciamo l'uomo secondo la nostra immagine e la nostra somiglianza. Et qu'il domine sur les poissons de la Là, il mer. 27. On saute verset. No, leggete 27. Ok. Dieu créa l'être humain. Ok, ho preferito leggere anche il 27 per far capire che non sono due che hanno creato, ma solo uno. Perché Dio ha parlato come se si trattavano di tante persone. Si. Invece è solo Dio. Le Seigneur, Solo Dieu Dio. a parlé comme si c'était plusieurs personnes qui Dal s'exprimaient. versetto 26. Et le verset 27 nous précise No, que, esatto, sì, vai. et le verset 27 nous précise que c'est Dieu lui-même qui a parlé et c'est lui-même qui est Allora, non exprimé. sono Dio che creano, ma è solo uno che Il n'y crea. a pas plusieurs dieux qui créent, mais un seul Dieu. Perché uno dei nomi di Dio è Elohim. Un des noms de Dieu, c'est Elohim. Elohim Elohim, è il nome di Dio al plurale. c'est Elohim est le nom de Dieu au pluriel. È un'altra cosa che Alleluia. possiamo spiegare. Ma quello che ha chiesto il fratello, Ce que le frère a demandé, qua Dio ha detto facciamo l'uomo ici Dieu a dit faisons l'homme secondo la nostra immagine. selon notre image. Ma l'immagine L'image, è una cosa che si vede. l'image c'est quelque chose qu'on voit. Perché noi parliamo di un'immagine, Lorsqu'on parle une image, parliamo di una foto, on parle d'une photo, una cosa che si può toccare. quelque chose qu'on peut toucher. Allora vuole dire che si può toccare Dio. Alors ça veut dire qu'on peut toucher Dieu. Vuole dire che si può vedere anche Dio. Ça veut dire que aussi on peut voir Dieu. Perché Dio ha fatto l'uomo guardando la sua foto. Parce que Dieu a créé l'être humain en regardant son propre image. Se vogliamo spiegare il testo di Genesi capitolo 1, Si on peut expliquer Genèse chapitre 1, verset 27, è così che vediamo le cose. c'est ainsi que nous voyons les choses. Dio ha creato l'uomo secondo lui. Dieu a créé l'homme selon son image. Allora vuole dire che ecco qua c'è Dio Là, on a Dieu. e poi Dio ha guardato lui stesso per Et creare Dieu s'est l'essere regardé umano. pour créer l'homme. Ma secondo voi Selon vous, si può vedere Dio? est-ce qu'on peut voir Dieu? Si vede Dio? Est-ce qu'on peut voir Dieu physiquement? Jules, si vede Dio? Est-ce qu'on peut voir Dieu charnellement parlant? Come mai sei sicuro che non si vede Dio? Tu es sûr qu'on peut voir Dieu ou on ne peut pas voir Dieu? Voilà. En théorie, si, mais par rapport au verset, tout être humain est Dieu. Allora, per dire che Dio si vede, Pour dire que Dieu se voit. perché secondo la natura di Dio, Selon la nature de Dieu, Giovanni 4:24 dice, Jean 4, 24 quando dit, leggiamo Dio è spirito, Dieu est esprit. un spirito non lo vediamo Un esprit, on ne le voit pas. perché è invisibile. Parce qu'il est Ma invisible. come mai Dio può creare l'uomo che noi vediamo Mais comment Dieu peut créer un homme, l'être humain qu'on secondo voit, una cosa che si vede? selon quelque chose qu'on voit? È un mistero. C'est un mystère. Ma Dio Mais Dieu, non è uno che parla così per non dire nulla. ce n'est pas quelqu'un qui parle dans le vent. Effettivamente Effectivement, Dio ha guardato la sua immagine. effectivement, Dieu a regardé son image pour créer Dio l'homme. si vede. Dieu se voit. Perché dentro Dio Dans Dieu, c'è l'aspetto umano. il y a l'aspect humain. Ecco perché la Bibbia dichiara nel Colossesi capitolo Raison pour laquelle dans Colossesi capitolo 1, Colossiens 1, dal versetto 15 in su, le verset 15 et se plus, qualcuno prende la sua Bibbia può si controllare. quelqu'un prend sa Bible, peut contrôler, Sì, Dio si vede. Dieu se voit. Perché la Bibbia dichiara La Bible déclare, che il figlio le Fils, Gesù Jésus, è l'immagine di Dio. est l'image de Dieu. Chi ha visto Gesù Qui a vu Jésus ha visto Dio. a vu Dieu. E la Bibbia dichiara che Gesù, Et la Bible déclare que quando Jésus, leggete fino al versetto 18, jusqu'au verset 18, che Gesù ha creato ogni cosa. que Jésus a créé toutes choses, La cosa invisibile les choses e invisibles la cosa visibile. et les choses visibles. Come mai? Mais comment est-ce possible? Diciamo che Gesù è un uomo. Si on dit que Jésus est un être humain, È solo un uomo. est seulement un Ma être humain. l'uomo non può creare le cose invisibili. Un humain ne peut pas créer les choses invisibles. Perché le cose invisibili sono su. Les choses invisibles sont dans le E ciel. non si vede. Et ça ne se voit pas. Se Gesù era quasi così limitato Si Jésus était aussi limité, solo all'aspetto umano, seulement l'aspect humain, Gesù non poteva creare niente. Jésus seulement
avec l'aspect humain ne pouvait pas créer l'homme. È un'altra domanda. Ça, c'est l'autre question. E quando prendiamo Atti di Apostoli capitolo 28, Lorsqu'on prend Acte au chapitre 28, la Bibbia dichiara che Dio la Bible déclare que Dieu ci ha salvati nous a sauvés con il suo sangue. avec son sang. Ma come un spirito può avere un sangue? Comment un esprit peut avoir le sang? È solo un essere umano che può avere un C'est un sangue. être humain qui a le sang, Un essere vivente. ou un être vivant, Un animale. ou un animal. Ma Dio ha sangue. Mais Dieu a le sang. È strano. Mais c'est bizarre. Non è strano. Ce n'est pas bizarre. Se tu hai sangue, Si toi tu as le sang qui tourne questo en toi, sangue che gira in te le sang qui tourne en toi, non è stata una cosa inventata. ce n'est pas une chose qui a été inventée. Ma questo sangue proviene da Dio. Mais ce sang, ça provient de È Dieu. Dio che ha messo il sangue nel corpo dell'essere C'est umano. Dieu qui a mis le sang dans le corps humain. Adamo e Eva Adam et Ève non sono nati da una ne persona, sont pas nés de la chair, ma Dio li ha fatti direttamente. mais Dieu les a fait E directement. loro avevano il sangue Et ils avaient le sang che girava nel loro corpo. qui tournait dans le corps. E questa cosa è molto importante. Et cette chose, c'est une chose Allora, per dire importante. che Dio ha il sangue, Dieu a sang, Dio ha un corpo Dieu a un corps, e Dio è come noi. et Dieu est comme nous. Il senso della visibilità, l'immagine. Dans le sens du physique. Un'altra cosa che noi Une autre possiamo chose que nous capire. pouvons comprendre, La Bibbia dichiara nel secondo Timoteo capitolo la Bible 5, déclare que dans 1 Timothée chapitre 2, secondo Timoteo capitolo 2 chapitre 2, che Dio, Che il Dieu- mistero della pietà, le mystère de la piété, Dio fatto carne, Dieu était fait è chair, venuto su questa est terra. venu sur cette terre, Dio sei fatto carne, Dieu s'est fait chair. ma è normale, Mais c'est normal. perché Dio ha fatto l'uomo secondo lui. Dieu a créé l'être humain selon son Allora image. Dio ha preso anche lui il corpo che lui aveva Dieu a pris le corps charnel e è sceso su questa et il est terra descendu sur cette terre per salvare l'essere umano. pour sauver l'être humain. Carissimi, Bien-aimé, ogni essere umano chaque être humain ha già commesso un peccato. a déjà combien péché? Tutti gli esseri umani su questa terra hanno Chaque peccato. être humain a déjà péché. Nessuno può dire io non ho mai peccato. Quelqu'un ne peut pas dire je n'ai jamais péché. Ma la Bibbia dichiara Mais la Bible déclare che Gesù que Jésus è senza peccato, est sans péché. non ha mai Il peccato. n'a jamais péché. E quando prendiamo Ebrei capitolo Lorsque 9, nous prenons Hébreux chapitre 9, dal versetto 28, à partir du verset la 28, Bibbia la dichiara Bible déclare che Gesù que Cristo Jésus-Christ, è andato nel cielo nella santità. Jésus allait au ciel dans la sainteté. Gesù tornerà ancora senza Jésus peccato. reviendra dans ce même aspect Ma se la de gente pensa che sainteté. Gesù è solo un essere umano, Si Jésus était seulement un être humain, vuole dire che la Bibbia non dice la verità. alors ça veut dire que la Bible ne dit pas la vérité. Ma c'è un re Mais il y a un roi che si chiama Erode. qui s'appelle Hérode. Erode ha detto, Hérode a dit, ma questo uomo cet homme, non ha mai fatto nulla. il n'a jamais péché. Io non lo posso accusare Donc je ne peux pas l'accuser perché è innocente. parce qu'il est innocent. Un essere umano Un être humain che non ha mai commesso qui n'a jamais péché. è un mistero. C'est un mystère. Gesù Cristo uomo Jésus-Christ homme, è Dio fatto carne. c'est Dieu fait chair. Ma perché Dio ha preso la carne e è venuto su Pourquoi questa Dieu terra? est venu sur cette terre en chair? Perché quando l'uomo aveva peccato, Lorsque l'homme était dans l'état de péché, Dio ha chiesto a Mosè, Dieu a demandé à Moïse, a tutti gli altri profeti, à tous les autres prophètes, di sacrificare sempre un animale de sacrifier, de faire tous les sacrifices à des animaux per la salvezza dell'essere umano. pour le salut de l'être humain. Ma tutti gli animali che sono stati sacrificati Mais tous les animaux qui ont été utilisés comme sacrifice, non hanno mai, il sangue di questi animali non ha mai purificato. le sang de ces animaux n'ont jamais pu purifier l'être humain. Nessuno è diventato perfetto Personne n'a été parfait à partir du sang des animaux, degli animali. avec le sang des animaux. Ecco perché Dio ha preso il suo proprio sangue, Raison pour laquelle Dieu s'est fait chair, il a pris son propre sang perché per togliere il peccato pour ôter le péché. ci voleva un sangue senza Il peccato. fallait un sang sans péché. Per cancellare l'iniquità Pour annuler le péché, ci voleva un sangue puro. il fallait un sang pur. Ecco perché Dio Voilà pourquoi Dieu, ha preso un corpo, il a pris la chair è humaine, sceso su questa il est terra descendu sur cette e terre il suo sangue puro et son sang pur ha tolto il peccato di chiunque crede. a ôté le péché de celui qui croit. Perché se il suo sangue era contaminato, Parce que si ce sang était contaminé, guardate un altro mistero. regardez notre mystère. Gesù è nato bambino, Jésus est né enfant. Gesù è cresciuto, Jésus a grandi. Gesù era piccolo, Jésus était petit. ma Gesù non ha mai peccato. Jésus n'a jamais péché. Gesù è cresciuto, Jésus
a eu 12 ans. 15 ans. À 15 ans, vous savez que les adolescents ont déjà la tête en l'air. Une belle vie. Le sexe et tous ces vices. Jésus n'a jamais commis le péché. Lorsqu'on parle de Jésus, on ne peut pas voir seulement lorsqu'il a eu 30 ans, il a commencé le ministère. Jésus des 0 jours jusqu'à 33 ans et demi, Jésus n'a jamais commis le péché. Alors ça veut dire que Jésus était un mystère. Et l'apôtre Paul a dit, Jésus, ce n'est pas n'importe qui, est un mystère. Raison pour laquelle les gens ont adoré Jésus. Nous ne pouvons pas adorer Jésus. Si Jésus était seulement l'aspect humain, nous ne pouvons pas l'adorer. Parce que notre Dieu est un Dieu jaloux. Jésus a dit qu'il ne va pas connaître un autre Dieu. Exode chapitre 22. Aujourd'hui, nous allons lire pour mieux comprendre. En parlant de la loi, Jésus est un mystère. Qu'est-ce que signifie mystère? C'est une chose qu'on ne peut pas expliquer avec l'intelligence humaine. C'est une chose qu'on ne peut pas expliquer avec notre mentalité charnelle. Nous est-ce qu'on peut acclamer Jésus? On acclame le Seigneur. Alléluia. Ça c'est très important. Dieu est fait chair pour le salut de l'humanité. Et Jésus reviendra pour nous prendre. Celui qui n'a pas accepté Jésus, Jésus ne va pas le prendre. Jésus ne va pas le reconnaître. Jésus reconnaît ceux qui l'ont accepté et qui l'ont accepté comme Seigneur et Sauveur personnel. Il ne suffit pas seulement d'accepter Jésus. Tu dois le reconnaître. Que sans Jésus, personne ne peut te sauver. Il n'y a pas un autre nom qui peut sauver. Si ce n'est pas le nom de Jésus-Christ, celui qui vient rentrer dans la vie éternelle doit obligatoirement passer par Jésus-Christ. Comme son Seigneur et Sauveur personnel. Sauveur signifie celui qui peut ôter ton péché, celui qui peut t'envoyer dans la vie éternelle. Et pour répondre, en 2-3 mots, à notre cher ami, le reste dans le secret, on peut approfondir. Pour te faire comprendre, Jésus homme et Jésus en tant que Dieu. Jésus a deux identités. Regardez notre mystère. Le frère disait que nous on reprend quelque part Dieu. Pourquoi il a dit, il a raisonné ici? Lo so che lui vuole dire qualcosa. Je sais qu'il veut exprimer quelque chose. Cosa volevi dire? Qu'est-ce que tu voulais dire, mon bien-aimé? En fait, quand je disais que nous tous nous sommes Dieu, quando dicevo che tutti siamo Dio, c'est parce que quelque part dans la Bible on dit que è perché nella Dieu Bibbia a utilisé son image pour nous créer. Parce que Dieu ha usato la sua immagine per creare. Donc ça veut dire qu'on ne peut pas dire que c'est celui-ci que Dieu a utilisé pour créer. Dans nous tous, nous sommes quelque part, nous sommes aussi Dieu. Ok, aiuteremo il fratello. Nous avons aidé le frère. Lui vuole dire che dentro ogni essere umano il dit que dans chaque être humain, c'è un aspetto di Dio. Il y a un aspect de Dieu. C'est ce que le frère voulait dire. Anche uno che è pagano, même celui qui est païen, c'è un aspetto di Dio. Il y a un aspect de Dieu en lui. Perché Dio non ha creato i cristiani come lui e i pagani come un'altra cosa. Ma siamo stati tutti creati con l'aspetto di Dio. Amen. Con l'aspetto di Dio. Amen. L'aspect di Dio. Allora, cari miei, alors bien aimé, se noi crediamo che siamo stati fatti con l'aspetto di Dio, si nous croyons que nous avons été faits avec l'aspect de Dieu, la stessa Bibbia la même Bible dichiara nell'Efesini capitolo 4,
Dans Ephésiens 4, chapitre 4, da versetto 15, le verset 15, guardiamo qua. A chi dobbiamo somigliare? à qui nous devons ressembler. Prendete la vostra Bibbia. Prenez votre- A parola di vita siamo messi così, Ta parole de vie, c'est bon. Quando qualcuno ha una preoccupazione, Lorsque quelqu'un a une préoccupation, prendiamo la parola. nous prenons la parole. Non c'è bisogno di dire non vai, dopo ci prepariamo, poi torni. No. On ne dit pas qu'il faut partir et tu reviens après. Perché Dio ha già assegnato la sua parola nel nostro cuore. Oh Gesù, grazie per la tua parola. Merci Seigneur pour ta parole. Ecco, avete capito, cari miei, perché dobbiamo sempre leggere la parola di Dio? Perché se non si mangiamo il fratello via per dire torni la domenica prossima perché il pastore non è pronto, dirà oh io sono andato lì, ho dato una domanda, non sono neanche riuscito a rispondergli. Amen. Alléluia. No, cari On ne miei, peut pas ramener le frère à une autre fois. la parola ce l'abbiamo sempre nel nostro cuore. On va essayer de répondre par la parole de Dieu. Allora, qui la Bibbia dichiara, La Bible déclare ici, nell'Efesini capitolo 4, Ephésiens chapitre 4, quando leggiamo il versetto 12 a 14, lorsque nous lisons à partir du verset 12 au verset 14, la Bibbia dichiara la Bible déclare che i 5 ministeri, les 5 i 5 ministères, pastore, apostolo, evangelista, docteur, profeta, apôtre, pasteur, évangéliste, sono stati mandati ils ont été envoyés per il perfezionamento dei santi. pour le perfectionnement des saints. Oggi noi che abbiamo accettato Gesù, Aujourd'hui, nous qui avons accepté le Dio Seigneur ci Jésus, chiami santi, scusate, santi. le Seigneur nous appelle des saints. I santi non sono il Papa e i preti, no. Les saints, ce n'est pas le pape avec I santi son sono quelli che hanno accettato Gesù come loro Signore e Salvatore. Le saint, c'est celui qui a donné sa vie à Jésus. Io sono un santo. Moi, je suis un saint. Ma la religione cosa fa? Mais la religion, qu'est-ce qu'elle fait? Aspetta quando la gente muore Attends, lorsqu'une personne meurt, e dicono noi vogliamo santificare que quella nous persona. voulons sanctifier cette personne. Questa non è la santificazione. Ce n'est pas la sanctification selon le Seigneur. Essere santo Être saint, vuol dire essere fatto all'immagine di Cristo. c'est être fait à l'image de Christ, Come Adamo e Eva. comme Adam et Ève. Perché il peccato Parce que le péché ha fatto perdere la santità. nous a fait perdre la sainteté. Abbiamo perso la santità di Dio. Nous avons perdu la sainteté de Dieu Perché abbiamo peccato. parce que nous avons Il péché. peccato ha allontanato l'essere umano da Dio. Le péché a éloigné l'être humain de Dieu. Allora se tu vivi nel peccato, Alors si tu vis dans le péché, non pensare che sei sempre con Dio, no. ne pense pas que tu es toujours avec Dieu. Dio si allontana da te. Dieu s'éloigne de toi. Allora qui Ici, noi ti dobbiamo portare alla perfezione. ces 5 ministères doivent amener le peuple de Dieu à la perfection. Aiutarvi a avvicinarvi da Dio. Vous aider à vous approcher de Dieu. Ma andiamo ancora avanti. Nous avançons. In vista dell'opera del ministero e dell'edificazione del corpo di Gesù. Qui vuole dire cosa? Qu'est-ce que cela signifie ici? Noi facciamo parte del corpo di Gesù. Nous faisons partie du corps de Jésus. La Bibbia non è scritto voi fate parte del corpo di Dio. La Bible n'a pas dit vous faites partie du corps de Dieu. Ma fate parte del corpo di Gesù. Vous faites partie du corps de Jésus. Per dire è Gesù Cristo che è il nostro Dio. Pour dire que Jésus-Christ est notre Dieu. Il corpo di Gesù cosa vuole dire? Le corps de Jésus, c'est quoi? Che vuole dire noi apparteniamo a Que Gesù. nous appartenons à Jésus. Chi ha accettato Gesù Qui accepte Jésus appartiene a Gesù. appartient à Jésus. Gesù torna per prendere il suo corpo. Jésus retourne pour prendre son corps. Se vuoi parlare in francese e tu vai in italiano. Andiamo così. Gesù tornerà per prendere perché la mamma deve andare a lavorare. Che Dio ti benedica. Amen. Noi apparteniamo al corpo di Gesù. Nous appartenons au corps de Jésus. Noi la Chiesa Nous, comme Église, siamo il corpo di Gesù. nous sommes le corps de Jésus. È chiaro. Qui tutta la Bibbia parla solo di Gesù. Toute la Bible parle seulement de Ma Jésus. Gesù come Dio. Mais Jésus en tant que Chi Dieu, esce dal corpo di Gesù qui sort du corps de Jésus, va in inferno. va en enfer. Questo è chiaro. Ça c'est clair. Chi si trova nel corpo di Gesù Qui se trouve dans le corps de Jésus entrerà nella vita eterna. entrera dans la vie E éternelle. questo è anche chiaro. Et ça, E la Bibbia dichiara qui, la Bible déclare, dopo essere perfezionati après être per l'opera di pour Dio, l'œuvre de Dieu, affinché tutti giungiamo l'unità della fede afin que nous
giungiamo all'unità della fede. Ok, afin que tous Arriviamo all'unità. arrivons à l'unité de la foi E alla conoscenza del et figlio, à la connaissance du Fils, allo stato perfetto di Cristo. à l'état parfait de Christ. Per dire che questa statura, C'est noi esseri umani, nous, êtres humains, danneggiati dal peccato, nous sommes endommagés par le qua péché. dobbiamo essere purificati Donc on doit être purifié con il sangue di Gesù par le sang de Jésus per diventare come Cristo. pour devenir comme Jésus. Come Cristo. Avete visto? Per diventare come Cristo. Ogni essere umano, Chaque être humain peccatore, qui a péché, deve essere pécheur, purificato dal sangue di Gesù doit être purifié par le sang de Jésus per diventare come Cristo. pour devenir comme È Jésus-Christ. tutto qui. Se tu sei come Cristo, Si tu es comme Jésus-Christ, allora sei come Dio. alors tu es comme Dieu. Ma se non sei come Et si Cristo, tu n'es pas comme hai Jésus-Christ, perso l'immagine di Dio. alors tu as perdu l'image de Dieu. Questa è chiaro. Allora, voglio dire, i musulmani Donc les musulmans non possono essere salvati ne peuvent pas être sauvés perché non sono come Cristo. car ils ne sont pas comme Jésus. I buddisti Les bouddhistes non possono essere salvati, ne peuvent pas être sauvés, anche se sono gentili, même s'ils sont gentils, anche se aiutano, même s'ils aident beaucoup de gens, ma non possono essere salvati mais ils ne peuvent pas être sauvés perché non sono come Cristo. car ils ne sont pas comme Christ. Allora, i cristiani, Donc les chrétiens, alcuni cristiani il y religiosi, a des chrétiens qui sont religieux perché loro non vogliono essere come Cristo, parce qu'ils ne veulent pas être comme Jésus, ma vogliono essere come religione. mais ils veulent être seulement comme des religieux. Il mio fratello diceva, Mon frère disait, io sono cattolico. moi je suis catholique. Cari miei, noi non vogliamo essere come i cattolici. Nous, on ne veut pas être comme les catholiques. Alcuni dicono io sono assemblea di Dio, Certaines personnes disent, nous, on est de l'Assemblée de Dieu. io sono protestante. Moi, je suis protestant. Loro protestano sempre, Eux, ils protestent toujours. ma noi non vogliamo essere come i Mais on ne protestanti. veut pas être comme eux. Cosa hai da protestare? Qu'est-ce que tu as à protester? Cosa hai da essere assemblea di Dio? Qu'est-ce que tu as à être Assemblée de Dieu? Noi vogliamo essere come Cristo Nous, on veut être de per essere salvati. pour être sauvés. E questa è la differenza C'est ça la différence. tra quelli che saranno salvati Entre ceux qui seront sauvés e quelli che vogliono essere solo et ceux religiosi. qui veulent seulement être religieux. È tutto qui, caro mio. C'est ça la différence. Allora, quando noi veniamo qua, Donc, quand on vient ici, non per essere come quelli di parola di vita, on n'est pas ici en tant que seulement parole di vita. perché vogliamo essere come Cristo. C'est parce qu'on veut être comme Jésus. E Efesini capitolo 5, Dans Ephésiens chapitre 5, da versetto 1, che qualcuno può leggere, à partir du verset 1, vedete che tutto ciò che dobbiamo fare è essere come Cristo. Efesini capitolo 5, versetto 1. Ephésiens 5, Devenez verset donc 1. les imiteurs de Dieu comme les enfants bien-aimés. Siete imitatori di chi? Dieu. De Dieu. Di Dio. Ok, prendete un'altra versione per farlo capire meglio. Efesini capitolo. Ok. Siate imitatori di Dio. Amen. Ma come fai te a imitare Dio se tu non hai mai visto Dio? Comment tu peux imiter Dieu si tu ne l'as jamais vu? Dio spirito. Dieu est en tant Ecco qu'esprit. perché questo Dio è sceso su questa terra. C'est pour ça que ce Dieu est descendu sur terre. Per vedere. En tant qu'être Perché humain, noi dobbiamo imitare qualcosa che noi vediamo. vu qu'on doit imiter quelqu'un qu'on voit, Dio è diventato uomo, c'est pour ça que Dieu est devenu homme. è venuto su questa Il terra, est venu sur cette terre, ha sofferto, il a souffert, ha visto le donne, il a vu les femmes, ma non è caduto con queste mais donne. il n'est pas tombé. Ha visto i soldi, i ricchi, Il a vu l'argent, la ma richesse, non ha rubato. mais il n'a pas volé. Aveva anche delle persecuzioni, Il était aussi persécuté, ma non ha negato Dio. mais il n'a jamais régné Dieu. Poteva dire, oh, ci sono tanti Il problemi, pouvait dire non, il y a trop de problèmes. allora ici. io non voglio più fare Alors niente. je renonce, je ne vais plus les Come faire. molti dicono, Comme beaucoup disent. oh, qua non c'è la pace, allora non serve andare in chiesa. Ici, il n'y a pas la paix, donc je Ma ne vais anche pas. Dio ha vissuto tutto. Dieu aussi a vécu toutes ces choses. Matteo 24 dice, Dans Matthieu chapitre 24, voi sarete traditi, on dit vous serez trahis, sarete insultati, vous serez insultés, maltrattati, maltraités, ma dovete mais perseverare. vous devez persévérer. Per dire che anche Dio è stato maltrattato. Dieu aussi a été maltraité. Dio è stato, come si
Il a été insultato, vrai dire. insulté. Ma Gesù è rimasto sempre fedele alla Mais il est sua resté toujours missione. fidèle à sa mission. Questo è imitare Dio. Ça s'appelle imiter Dieu. Puoi venire qui Tu peux venir ici e cominciare a pregare, et prier a aussi. seguire gli insegnamenti. Suivre les Ma enseignements. se un fratello ti insulta, Mais si un frère t'insulte, non devi dire no, questa chiesa non è la chiesa tu di ne dois pas Dio, dire alors cette église n'est pas de Dieu. perché è scritto. C'est parce que les persécutions sont écrites dans la Bible. Vous serez trahis. Sarete insultati, Vous serez insultés. ma voi non dovete mai abbandonare Mais tu ne dois pas abandonner la main de Dieu. Imitiamo sempre Dio. Continuons à imiter Dieu. Amen. E questa è la salvezza. C'est ça le salut. La salvezza. Chi riconosce essere salvato Qui sait d'être sauvé deve sapere sopportare tutto, doit supporter tout, anche l'ingiustizia, même les injustices, anche le cose che possono peggiorare la sua vita. même les choses qui peuvent empirer sa vie. Se tu non sei in grado di superare, Si tu n'es pas capable de superer les épreuves, di veramente resistere, si tu n'es pas capable de résister allora aux vuol dire épreuves, che la salvezza, il sangue di Gesù non ha fatto niente. ça veut dire que tu n'es pas vraiment purifié par le sang de Jésus. Giulio, hai capito un po'? Ça- Oui, j'ai compris. Merci. Ci sono tanti altre cose. Il y a beaucoup encore. Volevo dimostrare, faremo un anno qua a parlarti solo, alleluia, della divinità di Gesù. Gesù è un mistero. Jésus est un mystère. Ecco perché non dobbiamo giocare con Gesù. C'est pour ça qu'on ne doit pas blaguer avec Jésus. Non dobbiamo scherzare con Gesù. On ne joue pas avec la parole de Jésus. Perché è Dio potente. Parce que c'est le Dieu Tout-Puissant. Oggi vedo la gente insultare Beaucoup Gesù. de personnes insultent Jésus. Oh, Gesù ha ingannato il mondo. Il dit, ah, il a... Gesù fa questo, fa questo, fa questo. Jésus a fait de mauvaises choses. Ma perché non conoscono Cristo? Mais c'est parce qu'ils ne le connaissent pas Non lo vraiment. conoscono. Ils ne le connaissent pas. Cristo è pieno d'amore. Jésus est plein d'amour Cristo è pieno di compassione. et aussi de compassion. E Gesù vuole salvare qualcuno anche stamattina. Et Jésus veut sauver quelqu'un aussi ce matin. Gesù vuole aiutare qualcuno anche Jésus veut stamattina. aider quelqu'un ce matin. Non lo so qual è la maledizione che peggiora la tua vita. Je ne sais pas quelle est la malédiction qui empire ta vie. Magari fai le cose e poi dici, io non so, io faccio qualcosa ma non va bene. Peut-être tu essaies des choses, mais rien ne va dans ta Voglio vie. fare qualcosa ma alla fine non ci riesco. Tu as des idées, mais rien ne va dans ta vie. Magari tempo fa quando parlavo con Anisette, Quand je parlais avec Anisette, non lo so se delle volte davanti alla persecuzione lei non credeva neanche più. je ne sais pas si peut-être devant la persécution, elle avait arrêté de croire. Perché è una persona che ha attraversato tantissimi Parce qu'elle a traversé. ostacoli. Ma non vuole dire che le cose sono Ça finite. ne veut pas dire que les épreuves sont Perché terminées. la casa non risolve nulla. Parce qu'il y a toujours des épreuves qui peuvent. Le prove ci saranno sempre. Les épreuves peuvent continuer. Ma con Gesù ce la farai. Mais avec Jésus, tu peux y arriver. Ti al tuo vicino, con Gesù ce la farai. Ah, dis à ton voisin, avec Jésus, tu peux y Alleluia. arriver. Anche se la famiglia ti ha bloccato, Même si ta famille t'abandonne, anche se lo Stato ti ha condannato, même si l'État te condamne, ma Gesù può togliere ogni mais condanna. Jésus peut enlever toute condamnation. Gesù può togliere ogni maledizione. Il peut enlever toute malédiction. Gesù può togliere ogni malattia. Il peut enlever toute maladie. Perché la malattia è solo un nome. Parce que la maladie est seulement un nom. Sapete una cosa? Savez-vous une chose? Chi conosce il nome del suo Dio Qui connaît le nom de son Dieu sarà sempre felice. sera toujours content. Perché gli altri pensano che il nome di Dio è Dio. Beaucoup pensent que le nom de Dieu, c'est Dieu. L'altra volta parlavo con un amico Je parlais avec un ami au travail, è un musulmano. c'était musulman. E l'ho detto, ma come si dice Dio in arabo? Je lui ai dit, comment on dit Dieu dans ta langue? Mi ha detto è Allah. Il dit, c'est Allah. E l'ho detto, ma qual è il nome del vostro Dio? Mais donc, quel est le nom de ton Dieu? Mi ha detto è Allah. Il dit, c'est Ho Allah. detto, ma se Allah vuole dire Dio, Si Allah, allora se io ho il mio piccolo Dio per dire un grigri a casa, mais si moi-même j'ai un petit Dieu fabriqué par moi-même à la maison, ma io lo posso chiamare Allah. donc moi aussi je peux l'appeler Ma Allah. qual è la differenza tra Allah e Allah che tu Mais prendi? donc, quelle est la différence entre mon Allah et le tien? Confusione. Et maintenant, il est confus. Confusione. Ecco perché il nostro Dio ha preso un nome. C'est pour ça que notre Dieu a un nom. E questo nome non crea Et confusione. ce nom ne crée pas de la Quando confusion. qualcuno si alzerà per dire il mio Dio è Allah, Si quelqu'un se lève pour dire mon Dieu c'est Allah, tu dirai il mio Dio è Gesù. toi tu vas dire mon Dieu c'est Jésus. E nel nome di Gesù, Et dans le nom de Jésus, Satana scappa. Satan fuira. Perché Satana non ha paura del nome Allah. Car Satan
ne craignent pas le nom de Allah. Perché Satana sa che Allah vuole dire Dio. Parce qu'il sait que Allah, ça veut dire simplement Anche Dieu. lui è un altro Allah. Mais lui aussi, c'est un Allah pour Perché lui. sono tanti Allah. Il y a beaucoup de Allah dans le Ecco monde. quello che diceva Dio qua. C'est ce que Dieu disait dans la Andiamo Bible. nel Genesi capitolo, Esodo capitolo 22. Exode chapitre 22. Se possiamo leggere questo in arabo, magari sarà interessante. Ma non abbiamo una Bibbia in arabo qua. Si on pouvait lire ça en arabe, ça serait Capirai che un intéressant. arabo dirà: oh pastore, scusami, allora io vado a casa. Oh Gesù, aiutaci, ti prego. Leggiamo il versetto 3. Verset 3. Se vogliamo leggere in arabo, chi parla arabo qua? Qui parle arabe ici? O non c'è nessuno? Esodo capitolo 20, il versetto 3. Allora non avrai un altro Allah davanti a me. Cari miei, Mes chers, Dio sa che ci sono tanti dei su questa terra. Dieu sait qu'il y a beaucoup de dieux sur cette Dio terre. sa che ci sono tantissimi dei su questa terra. Dieu sait qu'il y a beaucoup de Allora se diciamo a un arabo di leggere questo versetto 3 in Si arabo, vous disiez à un arabe de lire ce verset, dirai ma tu non avrai un altro Allah. il va dire, toi tu n'auras pas un autre Allah, Non ha senso. il va pas comprendre. Qual è il nome del tuo Dio? Il va pas savoir indiquer le nom de Se ton tu Dieu. vuoi essere salvato, Si tu veux être sauvé, devi dire il nome del tuo Dio. tu dois connaître le nom de ton Dieu. È impossibile, C'est cari. impossible de ne pas Per le fare una connaître. confusione. Perché la Bibbia dice La Bible déclare che Satana que Satan è un Dio est un Dieu, est le Dieu di questo de mondo, di questo sistema mondiale. ce système mondial. E questo è molto importante. Amen. Ok. Allora se abbiamo capito, Si on a compris, prendiamo sempre il tempo perché se qualcuno deve capire sarà una buona cosa. Oggi vogliamo parlare della legge. Amen. aujourd'hui on va parler de la loi. Siamo sempre nel tempo, parleremo solo per il tempo che ci vuole. La legge. La loi. La legge. La legge. Amen. Cosa significa la legge? Qu'est-ce que veut dire la loi? Secondo voi la legge che cos'è? Selon vous, la loi c'est quoi? Una legge. Cosa significa una legge? Una regola. Guarda, una regola. Regola. Ok. È tipo una legge, è tipo qualcosa che è stato magari stabilito per poter reggere la vita. Ok, cosa stabilita? Per regolare la vita. Ok. Una legge, una regola. Come ha detto. Sì, chi vuole dire qualcosa ancora? La loi c'est quelque chose dont les êtres humains ont besoin de pouvoir vivre. Ok, va bene. Allora io vi voglio fare questa domanda. Consideriamo che tu sei a casa. Poi ogni sera, Imaginons que tu es à la maison o ogni mattina quando tu ti alzi, et chaque matin quand tu te lèves, il papà ti dice ton père te dit, tu ti devi alzare alle 6, tu te lèves à 6 heures, devi fare la colazione alle 6:30, mange à 6h30 devi andare via alle 7, et quitte la maison à 7 heures, devi tornare alle 12. retourne à midi. La sera la cena è per le 19. Le soir, tu cuisines à 19h Ho capito. et tu dis t'as compris. Vai a dormire. Et puis tu dors. La mattina si alzi, Tu te lèves le il papà è matin, sempre davanti alla ton porta. père est là qui Tu t'attend. devi svegliare alle 6, Réveille-toi à 6 la heures, colazione alle 6:30. mange à Tu 6h30, devi andare via all'8. va à 8 Il heures. giorno dopo Et le lendemain, il papà non avrà il tempo di parlare. Cosa vuoi da me? le lendemain, il va Ho capito, vero o J'ai falso? compris, arrête de me le répéter. Vero o falso? Ma il papà non ha peccato, Mais ton père n'a pas ti péché. fa solo ricordare la legge, Il te rappelle simplement la loi. ma alla fine la cosa diventa noiosa. Mais au final, ça va te déranger. Vero o falso? Così, la legge veramente disturba molto. La loi dérange beaucoup de Perché ogni personnes. volta ti devono dire la stessa cosa, Chaque fois, on doit te rappeler les mêmes choses. ogni volta ti devono ripetere le stesse Chaque cose. fois, on te répète les mêmes Alla choses. fine noi non sopportiamo più. Et au final, tu ne supportes plus. Ecco perché Gesù è venuto per mettere termine a questa Voilà pourquoi regola. Dieu est arrivé pour mettre un terme à la loi. Ma non vuol dire che questa regola non è importante. Ça ne veut pas dire que ce n'est pas important. Ma Gesù cosa ha portato? Mais qu'est-ce que
Dieu a envoyé? La vita. La vie. Dis con me la vita. Dis avec moi la vie. Cosa significa la vita? Qu'est-ce que veut dire la vie? Tu devi pregare 6 volte al giorno. Est-ce que la vie, ça veut dire que tu dois prier? Est-ce que la loi veut dire que tu dois prier? No, no, qua. Devi pregare 6 volte al giorno. Tu dois prier 6 fois par Perché jour. parliamo della legge spirituale anche. Devi avere il chapelet. Tu dois Avere il chapelet. Devi andare a Gerusalemme per fare il pellegrinaggio. Tu dois aller à Jérusalem pour ton pèlerinage. Questa è la legge. Ça, c'est la loi. Ma Gesù ha portato la vita. Mais Jésus a apporté la Cosa vie. significa la vita? Qu'est-ce que c'est la vie? Così per capire la Comme differenza ça, pour comprendre la différence fra la salvezza entre le salut e le regole. et la loi. Cosa significa la vita? Qu'est-ce que est la vie? La libertà, Dio ti benedica, la libertà. Il fratello è meglio dove? Non, il est là. La grâce. La grazia? Sì, la grazia, sì. Poi? Ok, ti do un esempio. Quando tu la sera o la mattina, dipende da come sei messo, se qualcuno ti dice sempre vai a lavarti, Si quelqu'un te dit constamment, va te laver, come ti sentirai? comment tu vas te Ogni sentir? volta c'è qualcuno addosso, vai a lavarti. Chaque fois, il y a quelqu'un qui s'approche E à toi. fai questo, venti così. Là, Come ti ça, sentirai? ça. Comment tu vas te sentir? Stufa, vero? Ma perché? Il fatto di dire vai a lavarti non è un peccato, vero? Encourager à te laver, ce n'est pas un péché. Ma perché ti disturba? Mais pourquoi ça te Perché la dérange? gente è sempre. Parce que la personne te presse. Questa è la differenza fra la legge e la vita. Ça, c'est la différence entre la loi et la vie. Perché Gesù dice io vi ho portato la vita. Dieu dit, je vous ai amené la vie. Nella vita Dans la vie, le cose di Dio les choses de Dieu scorrono tranquillamente, découlent tranquillamente, senza che nessuno ti forza a fare. sans que quelqu'un te force à faire quelque chose. Nella vita Dans la vie, tu sai quando devi pregare, tu sais quand tu dois prier. tu sai quando avrai la tua intimità con Dio, Tu sais quand tu vas avoir ton intimité tu avec sai Dieu. come pregare. Tu sais comment prier. Puoi stare anche a camminare Tu peux même marcher e tu preghi. et décider de prier sur le moment. Un altro che si trova sulla legge, Mais sopra la quelqu'un qui se legge, trouve sous la loi, ti dicono tu fermati. on va lui dire arrête-toi tout de Ecco suite. perché mentre viaggiamo, C'est pour ça que pendant qu'on voyage, quando arriva il momento, quand le moment arrive, uno ti dirà fermate l'autobus, quelqu'un va dire arrêtez le bus. dobbiamo scendere per pregare. Comme ça, je vais descendre pour E poi dopo andiamo in et viaggio. puis après, je vais voyager Perché encore. loro non Parce que hanno la eux, vita, ils ne sont pas sous la vie, mais sous la loi. hanno le regole. Qualcuno riesce a capire quello che sta Quelqu'un arrive à comprendre. Ecco perché quando noi stiamo mangiando, C'est pour ça que pendant qu'on mange, cosa c'è dentro? qu'est-ce qu'il y a dedans? Ditemi cosa c'è. Mais qu'est-ce qu'il y a E io non dedans? posso mangiare. Je ne sais pas si je peux le Sono manger. ancora nelle regole. Ça, c'est les personnes qui sont sous la loi. Non hanno più la vita. Ils ne sont pas libres comme avec Perché la non vie. sono Ils liberi, ne sont pas libres. sono costretti Ils sont obligés. e sono molto stressati. Et ils sont aussi très stressés. E chi si trova sotto la Qui legge se trouve sous la loi diventa molto violento. peut devenir aussi violent. Guardate bene. Observez Chi è bien. oppresso dalla legge Qui est oppressé par la non ha la loi pace. n'a pas la paix. Quando tu dici no, questo possiamo fare, Quand, questa cosa possiamo farla. ok, quand on te dit cette chose, tu peux la faire. Chi si trova sotto la legge ti può anche uccidere. Qui se trouve sous la loi peut aussi te tuer. Perché hanno una violenza. Parce ils peuvent être violents. Ecco perché Gesù quando parlava ai farisei, C'est pour ça que quand Jésus parlait aux Gesù pharisiens, ha detto io sono venuto per liberarvi. Jésus a dit, je suis venu pour vous libérer. Loro hanno detto, Eux, ils ont ma répondu. noi abbiamo Abramo come il nostro padre. Mais nous, on a déjà Abraham comme notre père. Noi siamo già On est liberi. déjà libre. Ma di quale libertà stai Mais de quelle parlando? liberté tu nous parles? E Gesù ha detto che il vostro padre Abramo m'ha visto Jésus a dit, votre père Abraham a vu. e si rallegrerà. Et il se réjouit. Perché Gesù stava dicendo, Jésus nous Abramo vi ha portato la legge Abraham vous a apporté la loi. come Mosè l'ha. Comme Moïse aussi l'a fait. Ma io vi porto la Mais libertà. moi, je vous amène la liberté. Ma questa libertà Cette liberté non vuole dire che dobbiamo fare tutto ciò che a noi piace. ne veut pas dire qu'on peut pécher comme on le Ma désire. questa libertà Mais cette deve liberté essere controllata dallo Spirito.
est contrôlé quand même par l'esprit. per avere una libertà pura. Pour avoir une liberté pure. Chi ha portato la regola? Qui a amené la loi? È Dio, ecco quello che è scritto. È Dio, abbiamo detto l'altra volta sia io. C'est Dieu qui a amené la loi et c'est Dieu aussi qui a mis un terme. Ancora abbiamo letto Ebrei capitolo 9 l'altra volta. Dio ha detto era per un tempo. Dieu a spécifié que c'était seulement pour un temps. Perché la legge era l'ombra delle cose future. Parce que la loi c'était seulement une ombre des choses à Quello venir. che voleva Dio Ce que Dieu voulait, è che noi possiamo portarlo. c'est qu'on puisse Portare Dio. apporter Perché Dieu. noi siamo l'abitazione Parce que di Dio. nous sommes le temple de Dieu. Dio vuole sempre abitare in Dieu noi. veut vivre en nous, Ma la legge mais la loi ha avvicinato l'uomo da Dio. a simplement rapproché l'homme à Dieu. Perché c'era il peccato che aveva creato la Il y separazione. avait le péché qui séparait l'homme et Dieu. Ecco perché Dio ha dato la legge. C'est pour ça que Dieu a donné la loi. Ma solo per un tempo. Mais seulement pour un temps limité. Dopo il sacrificio Après le sacrifice à la ci croix, voleva il sangue puro. il y avait le sang pur de Dopo Dieu. il sacrificio Et après le sacrifice, l'uomo è entrato di nuovo in comunione con Dio. l'homme est rentré en communion avec Dieu, mais pas par la loi, mais par le salut. Dalla grazia, il sangue di Avec la Gesù. grâce. Allora oggi Aujourd'hui, Dio si è riconciliato con noi. Dieu s'est réconcilié avec nous. Siamo diventati amici. On est devenus amis de Dieu, on peut dire. Come Adamo e Eva erano amici. Comme Adam et Ève l'étaient avec Jésus. Amen. E questa cosa Dans cette chose, ha adempiuto la legge. Per dire realizzato la legge. et, Ha compiuto la legge. a accompli la loi. Amen. Ecco, allora, non c'è più una regola che è scritta davanti alla tua porta di quello che devi fare, quello che tu non devi Maintenant, fare. il n'y a plus de loi écrite Allora sur ta forse non esiste più. Ma adesso questa cosa è entrata nel tuo cuore. Maintenant, la loi, elle est dans ton È cœur. scritta nel tuo cuore. Elle est écrite dans ton cœur. Perché tu sai come comportarti. Parce que tu sais comment te comporter. Senza che un pastore sia addosso per dirti quello che ti Sans devi qu'un fare. pasteur te soit toujours prêt à te dire ne fais pas ça. Abbiamo capito Est-ce qu'on a compris? la differenza fra la legge e la vita. Différence entre la loi et la vie. Allora, quando noi siamo ancora dietro a qualcuno, Quand on continue à rester derrière a quelqu'un, dire quello che devi a fare, dit tu dois pas vuol faire dire che ça. questa persona non è ancora salvata. Alors cette personne n'est pas encore affranchie, n'est pas encore sauvée. Elle n'est pas encore libérée. Liberata dal peccato, Libérée du péché, liberata dal ragionamento ou libérée du raisonnement humain e della religione. et de la religion. E questo è molto importante. Et ça c'est très important. Alcuni pensano che quando loro pregano Dio non li ascolta. Beaucoup pensent que pendant qu'ils prient, Dieu ne les écoute No, pas. quando tu preghi Dio ti ascolta. Dieu vous écoute. Se sei veramente amica o Si amico tu es di Dio, vraiment ami de Dieu, bien sûr, Dio ti ascolta. Dieu va t'écouter. Amen. La mia preghiera Ma prière, è una preghiera in più c'est une prière en plus. perché ho la mia grazia Moi, comme pasteur, je peux prier. e Dio usa la mia grazia per benedirti. Donc Dieu peut utiliser ma grâce pour te Ma bénir. quando preghi il Signore ti ascolta. Mais ta prière est déjà suffisante. Amen. Come tu puoi pregare per me, io prego anche per te. Comme toi aussi, tu peux prier pour moi. Non è solo il pastore che deve pregare per voi, Le pasteur n'est pas le seul à ma prier. anche il pastore ha bisogno della vostra Il a preghiera. aussi besoin de ta prière. Perché siete riconciliati con Dio come il pastore. Tous les deux, vous êtes amis et réconciliés avec Dieu. Amen. Chi è amico di Gesù? Qui est ami de Jésus? Tutti. Amen. Questo è molto importante. Chi non è amico di Gesù ma è amico del pastore? Qui n'est pas ami de Dieu, mais ami du pasteur? Allora io dirò, ti prego, lasciami. Alors je vais te dire, laisse-moi. Alleluia. Siamo tutti amici On est tous amis di du Gesù Seigneur. Cristo. Amen. Per la sua gloria. Questa è la legge, una parte della legge. C'è una domanda? Quelqu'un a une question? Ok. La legge numero 5. La loi, Prendiamo Esodo capitolo 20, il versetto 15 e 12. Exode chapitre 20, verset 12. 12. Je vais- Esodo 20, il versetto 12 e qualcuno leggerà Esodo 21, il versetto 15 a 17. Exode 20, 12. Sì. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Ok. Leggiamo Esodo. Allora, avete ascoltato, no? Onori tua madre e tuo padre. Honore Amen. ton père et ta mère.
Guardate qui, una volta quando qualcuno non onorava i suoi genitori, cosa succedeva? Il y a une fois, je vais vous expliquer qu'est-ce qui se passait quand on n'honorait pas ses propres parents. Leggiamo Esodo 21, versetto 15 a 17. Exode 21, 15. Qual è la sanzione? Le peuple resta dans les commandements. Mais Moïse s'approcha de l'arrivée qui était Dieu. No. Esodo 21, C'est lui, Esodo 21, l'altro capitolo, dal versetto 15 a 17. c'est lui qui aura frappé son père ou sa mère, il mourra. Ok. Si Vai. Si quelqu'un enlève un homme et le vend, ou il s'est retrouvé entre ses mains, il mourra. C'est lui qui aura maudit son père ou sa mère, il mourra. Allora, una volta sotto la legge, Une fois sous la loi, chi picchiava il suo genitore qui frappait ses parents, moriva subito. mourait tout de suite, Moriva. Non c'è perdono. sans aucun pardon. Ecco perché i musulmani hanno paura di toccare e sfruttare anche loro. C'est pour ça que les musulmans ont peur de toucher les parents. Loro hanno ancora questa legge. Parce qu'ils ont encore cette loi. Qualsiasi cosa che un genitore può fare, loro non possono dire imbecille al loro padre. Quel que soit ce que les parents font, eux, ils ne peuvent pas insulter ou frapper les Il parents. papà aveva il diritto di maledire il figlio. Les parents, le père avait le droit de maudire aussi les propres Perché enfants. il figlio ha detto di no. Parce que l'enfant a simplement dit non. Amen. Avete visto? La sanzione. La sanction, c'était ça. Ma oggi quante volte voi litigate con i vostri Mais genitori? aujourd'hui, combien de personnes Non vuole dire ont che dobbiamo sont en fare, fait terme avec les parents? ma per dire che siamo entrati nel momento di grazia. Ça ne veut pas dire qu'on doit les traiter mal, mais maintenant on est sous la grâce. Perché Gesù Cristo prende questa cosa come una debolezza. Dieu prend ça comme une faiblesse. Che ora sono? Lévitique 42. 42. Ok, fra 10 minuti segnate così ci fermiamo. Ok, amen. Allora qui è la sanzione. Ici, à la sanction. Carissimi, sotto la grazia cosa Dio dice? Sous la grâce, qu'est-ce que Dieu dit? Efesini 6, 1. Sotto la grazia. Éphésiens 6, verset 1. Allora, sotto la legge, Dio parlava direttamente ai figli. Sous la loi, Dieu parlait directement aux enfants. Dio non ha detto nulla per quello che riguarda i genitori. Dieu ne parlait pas aux parents, mais il parlait aux Ma enfants. donc i figli devono sempre obbedire. Donc les enfants devaient toujours obéir Ma aux i parents. genitori, Dio non ha fatto caso. Mais Dieu ne disait rien aux parents. Allora, sotto la grazia, Mais maintenant, sous la grâce, cosa la Bibbia dice per qu'est-ce que la Bible dit pour les enfants? Prendiamo. Éphésiens 6, verset 1 dit. Je peux dire. Sì, vai. Enfants, obéissez à vos parents dans le Seigneur, car cela est juste. Amen. Ok, carissimi, dobbiamo ubbidire ai nostri genitori. On doit obéir à nos parents. È obbligatorio ubbidire. C'est obligatoire. Non dovete litigare perché siamo nella grazia. Simplement parce qu'on est sous la grâce ne veut pas dire qu'on doit les traiter Anche mal. se i tuoi genitori praticano la stregoneria, Même s'ils sont dans la magie, non li devi trattare male. tu ne dois pas les traiter mal. Ho visto dei genitori essere bruciati perché erano stregoni. J'ai vu des parents être brûlés vifs parce qu'ils étaient dans la magie. Ho visto dei genitori essere abbandonati perché praticano la stregoneria. J'ai vu des parents être abandonnés parce qu'ils étaient dans la magie. No, dobbiamo onorare. On doit les honorer même s'ils sont dans la magie. Cosa vuole dire onorare? Qu'est-ce que veut dire honorer? Prendere cura, Prendre soin d'eux, rispettare, les respecter, dare l'onore. leur donner l'honneur qu'ils méritent. Amen. C'è qualcuno che è in difficoltà con Il y a i suoi quelqu'un qui a genitori? difficulté avec ces 3 points-là, avec ses parents. Con i suoi genitori. C'è qualcuno che è in difficoltà? Quelqu'un qui a des Nessuno. difficultés. Amen. Che Dio benedica. Cosa dice il Signore anche per i genitori? Qu'est-ce que Dieu dit aussi concernant les parents? Versetto 4 di Efesini capitolo 6. Verset 4, toujours dans le chapitre 6. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais nourrissez-les jusqu'à maturité par l'éducation et l'avertissement du Seigneur. Amen. Allora, cari miei, non frustrate i vostri figli.
Mes frères, n'irritez pas vos enfants. Il bambino ha sbagliato. Si un enfant se trompe, Guarda la tua testa come quella il ne faut pas commencer à del l'insulter. tuo padre. Regarde ta tête. Quando il bambino ha sbagliato, Si un enfant fait quelque chose, tu sei così, tu ne vas pas commencer à le mépriser, à non devi l'insulter. parlare così ai tuoi figli. Ne traite pas mal tes enfants. Alleluia, soprattutto le mamme. Alléluia, surtout les mamans. Sempre voi, stupida, stupido. Si vous n'insultez pas Tu non arriverai da nessuna parte. ne méprisez pas vos enfants. No, non dovete parlare così ai figli. On ne traite pas mal les enfants. Ma quand cosa ils dice se la trompent. Bibbia? Mais qu'est-ce que la Bible nous recommande de Dovete faire? istruirli Vous devez les instruire, secondo la raccomandazione di Dio. toujours selon l'éducation et l'avertissement du Seigneur. Mamma, tu devi conoscere la parola di Dio. Apprends à connaître la parole de Dieu. Quando la bambina ha sbagliato, Si ta fille se trompe, vieni qua, tu l'appelles, prendi la Bibbia, tu prends la Bible, guarda qua, tu lui expliques. è scritto così. C'est écrit comme ça. Dio non vuole che noi facciamo così. Dieu ne veut pas qu'on se comporte Chi ainsi. fa questa cosa, Dio li rigetterà. Qui fait ça sera rejeté par Dieu. Con calma. Avec simplicité et Oggi l'hai simplicité. detto. Si tu l'as dit une fois, Domani lo dici. tu le dis deux fois, Il bambino comincerà a capire l'enfant comprendra tôt che ou tard quello che stai que dicendo ce que tu dis non viene da te, ne vient pas de ma toi, viene da Dio. mais de Dieu. Questo bambino capirà Et il va comprendre. ma noi non facciamo così. Mais nous, on ne fait pas ça. Parliamo sempre, non si fa così. On est toujours les premiers à Alla prier. fine la bimba o il bambino dirà, oh ma la mamma non mi capisce. Et au final, l'enfant devient frustré avec toi. Perché lui pensa che la cosa viene da te. Il pense que ce que tu dis, c'est seulement de ton propre Siamo cœur. cristiani o non siamo On est cristiani? chrétien ou pas. Ma perché non prendiamo Dio per gestire le nostre Alors cose? pourquoi on n'implique pas Dieu aussi dans l'éducation de Anche nos con la enfants? tua fidanzata, Même avec ta fiancée, con il tuo marito. ton mari, Non cominciare a dire le cose. No, n'écris pas, n'insulte pas. prendi sempre la parola di Dio. Utilise la Bible comme ton appui. Amore. Mon amour, Voi dite amore solo quando le cose vanno bene. vous dites amour seulement que les choses Per vont quando le bien. cose non vanno bene, questa qua è una strega. Vous ne dites pas chérie que les choses vont bien. Oh, questo qua è un ladro. Vous l'insultez. Ma tu hai preso un ladro. Donc tu as marié un voleur. Ma tu hai preso una strega. Tu as marié une... No, caro. un sorcier. Non perché siamo stanchi o affaticati che dobbiamo dare dei titoli. Ce n'est pas parce qu'on est fatigué ou dérangé qu'on doit insulter les Ma gens. questo qua non è un uomo. Et non, tu n'es pas un vrai Ma homme. tu hai preso una donna. Donc tu t'es marié avec Tu une sei una femme. donna, prendi una donna. C'est femme et tu as marié une femme alors. Amen. E questo è molto importante. Et ça c'est très Anche tu, important. fratello. Toi aussi frère. Oh, tu non sei una donna. Ah, tu n'es pas une vraie femme. Allora tu vivi con un Alors tu t'es marié avec un homme. Allora sei peggio dei omosessuali. Alors tu es pire des homosexuels. Amen. Perché tu sai cosa stai facendo che lo fai. Parce que tu sais ce que tu es en train de faire. Alleluia. E queste cose sono importanti. Prendete sempre la parola di Dio. Utilisez toujours la parole de Dieu. Prendete sempre la parola di Dio. Una volta c'era una cosa a casa Une fois, il y a une chose qui s'est passée à la maison. e ho detto alla mamma, Et je dis à no, la maman, Bibbia dice, non, la Bible dit, ma lei non era contenta. elle n'était Mi pas ha detto contente. non siamo in chiesa. Elle a dit, on n'est pas d'église. Ma io non ho un'altra parola. Mais moi, je dis, je n'ai pas une Non autre c'è, parole. posso dire. Non ho un'altra parola che la Bibbia. Et moi, je n'ai pas une autre parole que la Bible. Perché se voglio usare la mia parola, Si je vais parler, si je vais utiliser mes mots, ti posso mancare di je rispetto. vais te manquer de E respect. per non mancarti di Et pour rispetto, éviter ça, preferisco almeno prendere un versetto biblico. je préfère t'édifier avec la E parole. così dobbiamo fare. C'est ainsi qu'on doit Ma agir. voi cominciate subito Mais les gens commencent tout de a suite parlare à e s'embrouiller. alla fine si finisce male. Et au final, les gens se traitent E mal. poi no, lui mi ha Et picchiato, puis, lei mi ha picchiato. ah, il m'a tapé, elle m'a frappé. Non ti ha picchiato. Non, il t'a pas Cosa hai frappé. fatto per essere picchiata? Qu'est-ce qu'il t'a fait pour être frappé? Cosa hai fatto per essere picchiata? Qu'est-ce qu'il t'a fait pour être frappé? Alleluia. Vogliamo usare solo la Bibbia per On gestire le utilise nostre la cose. Bible pour gester. Allora devi imparare. Amen. Dobbiamo imparare a sentire le cose. Che ora sono? Il dit comme- Luna. 42. il dit comme- Ok, allora mancano 4 minuti. Amen. Ok, un altro punto sempre della legge. Toujours sous la loi, qu'est-ce qu'on peut dire encore? Gloria a Dio. La Bibbia dichiara La Bible déclare, di non uccidere, ne tue point, non uccidere il suo prossimo. ne tue pas ton prochain. Carissimi, quello che ha detto la legge, Ce que dit la loi, anche la grazia dice la stessa cosa. aussi la grâce dit la même chose. Prendete 1 Giovanni capitolo 3 versetto 15. Un Jean, Scusatemi, 1 Giovanni, sì, capitolo 3 versetto 15. 1 Jean chapitre 3,
verset 15. È lui che volevamo finire. Primo Giovanni capitolo 3 versetto 15. La legge dice di non uccidere. La loi dit de ne pas tuer. Primo Giovanni 3, 15. 1 Jean 3, 15. No. Primo Giovanni, non Giovanni. Quiconque est son frère est un meurtrier. Et vous savez qu'aucun meurtrier n'a la vie éternelle demeurant en lui. Amen. Guardate qui, ascoltate bene. La Bibbia dice di non uccidere il suo prossimo. La Bible dit ne tue pas ton prochain. Cosa ha detto Giovanni? Mais qu'est-ce que Jean a Perché aussi quando ajouté? diciamo di non uccidere, Quand on dit ne tue point, uno potrebbe dire no, io non ho ucciso mai nessuno. dit mais je n'ai jamais tué quelqu'un. Perché tu pensi che si tratta di prendere un coltello e andare a Parce uccidere. que tuer c'est seulement avec des armes. E Giovanni dice Mais Jean a aussi dit chi odia que qui haït son frère, il suo fratello qui haït son frère è un criminale. est aussi un meurtrier. Carissimi, non dobbiamo odiare il nostro On fratello. ne doit pas haïr quelqu'un. Non dobbiamo odiare una On sorella. ne doit pas haïr un frère, une sœur. Perché se tu odi qualcuno, Si tu es un frère, hai une sœur, ucciso il tuo fratello. c'est comme si tu l'avais tué. L'hai ucciso. Ma guardate quante volte abbiamo ucciso le persone. Combien de fois on a tué quelqu'un de notre vie? Ogni volta che hai odiato un Chaque fratello, fois que tu as haï quelqu'un, ogni volta che hai odiato un servo di chaque Dio, fois que tu as haï un serviteur de l'hai Dieu, ucciso. c'est comme si tu l'avais tué. Ma nell'ultimo giorno Dans les derniers temps, Gesù dans les Cristo derniers jours, dice nessuno ha la vita eterna che dimora in lui. Jésus dit que personne a la vie éternelle demeurant en lui. Sergio, ascolti bene questa parola. Ça, j'écoute bien la Chi parole. odia Qui haït non ha la vita eterna che dimora. n'a pas la vie éternelle demeurant en La lui. vita eterna La vie éternelle deve dimorare, doit demeurer en toi. deve restare. Ça doit rester en toi. Perché possiamo Pour dire que comme ça reste, ça peut aussi una cosa sortir. che non dimora, Une chose qui ne demeure pas, l'hai persa, ça veut dire que tu l'as perdu. l'hai persa. Voilà, là, un peu de confusion. Sì, mi stiamo andando piano piano. Per dire, ogni volta che la Bibbia parla della vita eterna, tocchiamo sempre le parole. Non a chi odia, Qui haït, quella persona non ha questo fratello, perché qui parliamo dei fratelli, ici on parle des frères et des non sœurs. parliamo dei pagani, On ne parle pas des païens. parliamo dei fratelli. E Giovanni ha detto, prendi la tua Bibbia, leggi. E quando leggono per te, magari non presti molto attenzione. Giovanni, 1 Jean, Primo Giovanni, capitolo 3. 1 Jean chapitre 3, verset 15. Lasciamo il fratello Sergio leggere. È lì che vogliamo. un Jean 3. 3. Toute personne qui possède cette espérance en lui. No. Primo Giovanni. 1 Jean 3. Sì, capitolo 3, il versetto 15. Tout homme qui déteste son frère est un meurtrier. Et vous savez, chacun meurtrier n'a la vie éternelle en lui. C'est quoi ça? N'a la vie Éternelle en lui. La vie demeura. Qu'est-ce qui veut dire demeurer? Rester. Rester. Si. Mais papa, quand on dit la vie éternelle, éternelle même là, éternelle d'abord même en définition même là, c'est quelque chose qui est infini. Quand on dit quelque chose qui est infini, c'est quelque chose qu'on ne connaît pas la fin. C'est La quelque vie chose éternelle, qui continue. Et qui continue. Dans les raisonnements, même quand on prend même le dictionnaire comme ça. Là. Ok, io ti ho capito già. Ho capito già quello che vuoi. C'è una confusione nel quello che stai dicendo. La vita eterna La vie è la éternelle, vita che non finirà mai. c'est une vie qui ne finit jamais. Tipo, per esempio, questa è la vita eterna. Par exemple, È cet vero. objet, c'est la vie Questo éternelle. non cambia, è la vita eterna. Certo. Ma tu devi avere questo. Mais toi, tu dois avoir cette Questo vie non è un éternelle. problema, non è limitato. La vie Non è una vita éternelle, limitata. la vie éternelle n'a pas de limite. Ma è una vita eterna. Mais elle est éternelle.
Ok. Anche se le mettre nell'acqua è la vita eterna. Même si tu la mets dans l'eau, c'est la Ma vie se éternelle. tu non ce l'hai, Mais si tu l'as pas, tu non hai la vita eterna. même si c'est la vie éternelle, toi tu ne l'as pas. Parce que Se tu tu l'as pas. perdi questa Si cosa, tu la perds, ma perdi la vita tu eterna. l'as perdu. Il problema non è che questo non si chiama più vita Le eterna, problème, ce n'est pas que ça devient vie ma tu devi éternelle. avere questo. Mais c'est toi qui dois l'avoir. Papa, tu l'as déjà. Parce que Dieu, j'ai dit ça parce que Dieu a dit, celui qui croit en moi ne mourra point et aura la vie éternelle. Donc c'est que je dirais ça parce que je crois déjà en lui. Allora, Come c'est moi qui comprends mal les choses. no, non riesci ancora a capire la cosa. È quello che sto dicendo, no? Tu la vita, tu credi, per se tu prendi questo cellulare, hai il cellulare in mano, no? Il cellulare ce l'hai, è vero? Ma se qualcuno te la ruba, perché non hai tenuto bene. Hai avuto il cellulare o non hai avuto? È sempre il cellulare. Ma se te l'hanno preso, ce l'hai ancora o non ce l'hai? Non ce l'ho. È quello che tu devi capire, perché il cellulare non cambia natura. Non perché tu hai avuto il cellulare, che vuol dire che questo cellulare che tu lo butti, tu dirai no, io ho preso, allora io ce l'ho, non ce l'hai più. È quello che dobbiamo capire prima. Cosa significa vita eterna? Qu'est-ce que c'est la vie éternelle? La vita eterna è una vita che non finirà mai. C'est quelque chose qui ne finit jamais. Ma cosa è vita? Mais cette vie, L'aspettiamo. on l'attend. Perché Gesù deve venire a Parce prenderci que Jésus doit encore e portarci. nous enlever. Ma Gesù viene a prendere chi ha aspirato nella vita eterna. Il vient prendre qui a espéré. Ma se tu questa vita la perdi, Si tu perds cette vie, Gesù torna e non ti prende più. Jésus retourne, ne te prend pas. È quello che dobbiamo capire. C'est ça qu'on doit Molti fanno la confusione perché dicono che chi crederà, chi avrà creduto avrà la vita Je eterna. pense qu'il suffit seulement de croire pour être Ma è normale quello che dice la Bibbia. Mais c'est normal ce que Dieu Tu dit. credi? Toi tu crois. Dio dice tieni, Dieu dit tiens la vie. tu la prendi. Toi tu l'as pris. Ma non vuole dire che sei da lì, Mais ça ne veut pas dire que tu es déjà devi là-bas. aspettare, Tu dois attendre. devi perseverare. Tu dois persévérer. Se no, non serve perseverare, Si tu la maintiens pas, non serve aspettare. si tu n'en tiens pas, Perché se tu ce l'hai già, si tu l'as, se vogliamo ragionare come dicono gli altri, sans raisonner comme les autres, non c'è bisogno di aspettare. alors Io non posso aspettare una cosa che ce l'ho, je ne peux pas attendre une chose que è una promessa. c'est une promesse. Ma tu devi avere il comportamento che ci vuole Mais tu dois avoir le comportement per entrare nella vita eterna. pour Ma se tu perdi questo comportamento, comportement. ma come fai te a dire io ce l'ho, allora sono tranquillo? Comment tu fais No, pour dire moi je la vis donc je suis. molti si fanno ingannare. Beaucoup se font. Se no, non c'è neanche più bisogno di venire qui in chiesa. Sinon tu n'as plus besoin de venir. Tu vieni oggi, Tu viens aujourd'hui. sei battezzato, Tu es baptisé. hai la vita Tu as eterna la vie e éternelle. torni dove sei venuto. Et tu retournes d'où tu es venu. Perché l'hai preso? Parce que tu l'as pris. No. Dio non ha mai spiegato così. Jésus n'a jamais expliqué ça. Ecco perché Gesù, Giovanni sta dicendo, Voilà pourquoi se un fratello a dit que si un frère odia un altro a eu un autre e non si la vede et il ne se e dimora sempre in questo fatto di odiare, demeure dans ce. la vita eterna La vie éternelle non dimorerà più in ne lui. demeure plus en lui. E non lo so se riesce a capire, ma una cosa che non dimora più Une chose qui ne demeure plus. vuol dire che è stato nella tua vita. Il s'est. Vero o falso? Elle est là, mais elle est pas. Perché poi per dimorare tu le devi avere. Parce que pour demeurer, tu dois Ma avere è un conto, avoir la vie. dimorare è un altro conto. Demeurer, c'est une autre chose. Per dire se non stai attento puoi perdere. Si tu ne restes pas attentif, Allora se vuoi fare la prova si tu veux faire la preuve, per andare contro la pour parola, aller contre la tu parole, adesso cominci a odiare le persone commence à haïr les gens ici. e poi vai a farti ammazzare da un autobus Et puis fais-toi Dieu par e tu entrerai nella vita eterna perché ce la l'hai. vie éternelle. È da lì che capirai che veramente hai ragionato. C'est là que tu vas comprendre la Ah sì, perché poi mentre Dio ti prova, no? No, Dio tu mi hai dato la vita eterna. Tu m'as donné la vie éternelle. Allora io posso cominciare a odiare Donc je tutti, peux haïr qui je veux. giusto che ha Je salvato. suis déjà sauvé. Poi vai a prendere qualcosa, bevi e muori. Tu meurs et puis on va voir. È da lì che capirai. Et c'est là que Dopo tornerai per dire pastore avevi ragione. No, non è quello di parlare per scherzare un po'. Moi, j'avais dit à lui que je n'arrivais pas à comprendre. Anzi, la vita eterna non cambia mai natura. la vie éternelle ne change È la pas. vita eterna. C'est toi qui dois. Ma tu che l'hai ricevuta Mais toi qui l'as. devi dimorare Tu vas demeurer avec per ça. non perderla. Pour ne pas la perdre. Amen. Guardate qui, per finire. Tanto siamo qui, fino alla fine piano piano capirai. Ebrei dice cosa?
questa cosa. Ebrei 9. Hébreux chapitre 9. Abbiamo finito, anche se oggi il tempo è cambiato, non siamo riusciti a cominciare, poi il fratello ha fatto la sua domanda. Ebrei capitolo 9, versetto 28, poi abbiamo finito. Hébreux 9, 28. De même, Christ, qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de beaucoup d'hommes, apparaîtra sans péché. Non è questo, un po' avanti. Avanti, indietro, per vedere la persévérance. Et comme il est réservé à un homme de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement, de même Christ qui a offert sa vie, non, il verset 26, autrement, il aurait fallu qu'il ait souffert plusieurs fois depuis la création, depuis le second siècle. Il a apparu une seule fois pour effacer le péché de l'humanité. Amen. Ok, allora qui la Bibbia sta parlando ai sacrificatori. La Bible va au sacrificateur. D'aspettare D'attendre che Gesù Cristo que Jésus-Christ possa tornare, puisse retourner. di aspettare il ritorno di Gesù. D'attendre le retour de Jésus. Ma nell'altra versione Mais dans les autres versions, è scritto aspettare con una pazienza, il y a aussi écrit attendre avec patience. di De perseverare. persévérer. Ma cosa significa perseverare? Qu'est-ce que veut dire persévérer? Perseverare vuol dire affrontare ogni difficoltà. Cela signifie affronter tous les épreuves. Ma la Bibbia dice di fare un lavoro Si Dieu nous dit de faire un travail, e qualcuno ti dirà tu hai già avuto, non hai bisogno di perseverare. Dieu te dit ne persévère pas, ça ne sert pas. Ça ne Alla sert fine pas. tu perderai. Alors tu vas perdre ce que tu as. Perderai. Perché la vita eterna non cambia natura. La vie éternelle, je répète, ne La change vita pas. eterna è sempre la Elle vita est eterna. toujours la vie éternelle. Siamo noi C'est nous che dobbiamo cambiare il nostro atteggiamento. qui devons changer notre comportement. Perché la vita eterna arriverà. Parce que la vie éternelle arrive. Gesù tornerà per prenderci. Il va retourner pour prendre son église. Ma Gesù non prenderà chi ha abbandonato la sua legge. Il ne va pas retourner pour prendre ceux qui ont abandonné la È vie. quello che vogliamo farvi capire. C'est ça Prima. que je vais vous faire comprendre. Ci sono tante altre cose che vedremo, ma noi vogliamo anticipare Il y a beaucoup de choses qu'on va voir, per non rispondere subito. Amen. mais je ne vais pas vous È anticiper. vero che abbiamo perso un po' di tempo On a perdu un peu de temps sur perché il question, fratello che è arrivato parce que voleva le frère capire voulait anche savoir qualcosa. la différence E entre noi come Chiesa mais nous, comme Église, abbiamo già ricevuto un on insegnamento a su questa déjà cosa, reçu un ma enseignement. lui aveva anche bisogno Mais lui aussi, il avait per besoin capire de ma ça, perché Gesù è Dio. pour comprendre pourquoi Dieu est Jésus. E l'abbiamo aiutato a capire Et on l'a aidé à che comprendre un uomo non può creare, que Dieu, qu'un homme ne peut pas un uomo non può salvare, ne peut pas sauver. è solo Dio che ha la natura di Mais salvezza. seulement Dieu a la nature de salut. Amen. Ok, credo che oggi ci fermiamo qua. Credo che qualcuno è già stato. Amen. Un minuto, una domanda per quello che abbiamo visto. La legge e la sua pratica e la vita. Se c'è una domanda, io ho finito per adesso. Si quelqu'un a des questions Sulla legge. sur la loi, Credo che da oggi nessuno farà più una domanda per dire, ma pastore, ma perché questo qua diciamo la legge e oggi non lo facciamo più, perché non lo dobbiamo fare? Abbiamo capito per bene. on a tous compris pourquoi. Serge, hai capito bene? Papa, moi, comme moi, je lis beaucoup la Bible là, moi, j'ai l'impression que la Bible dit, et la Bible même c'est dédié. Parce que le même verset qui dit telle chose, Lo stesso versetto ti dice una cosa, parce que le même verset qui dit quelque chose là, quand tu approfondis là, là-bas encore dit le contraire. Bon, lo stesso versetto ti dice una cosa, quando tu vai ancora in fondo, la stessa cosa sembra che c'è il contrario. Allora, quello che io ti chiederò, parce que tous ceux qui prêchent là, eux ils ne vendent pas. Tiens. C'est dans la même Bible. è la là, ils stessa prennent. cosa. C'est dans la même Bible. Et ils donnent le verset. Pour celui qui est plus curieux comme moi, quand il me chercher là, je vois que c'est écrit là-bas. Et puis, ma remarque que j'ai fait là, je vois que quand tu contredis quelqu'un, il dit non, c'est dans l'Ancien Testament. Alors que l'Ancien Testament là, c'est Dieu qui a écrit l'Ancien Testament. Et c'est le même Dieu qui a écrit le Nouveau Testament. Bon, il y a un peu de confusion pour moi. Mais quand il y a trop approfondi, ils vont dire que j'aime discuter. Pourtant, moi je veux comprendre. C'est pas comme si je suis en train de discuter, mais c'est mieux comprendre. Certo, capisco. Allora, se vai. Je
voulais un peu laisser un peu le frère. Parce qu'il est bien vrai. Il a bien éclairci, il a bien précisé que. Donc on dit c'est l'Ancien Testament, par exemple, le Nouveau Testament. Bon, le pasteur a bien précisé qu'il y a la loi et maintenant il y a la vie. Et la vie qui est la liberté. Donc parfois quand le frère quand il lit, parfois il faut qu'il lit, s'il est en train de lire la loi. Quando il fratello sta leggendo, deve stare attento. S'il est en train de lire la loi. Maintenant s'il voit le concret quelque part, il faut qu'il sache, il faut qu'il remarque s'il est en train de lire sur la partie de la grâce. La partie de la vie éternelle, c'est quoi? La partie qu'on parle plus de Jésus. Là où l'apôtre pour les autres, il y a l'Éphésiens, la Corinthiens, la partie de la vita eterna e apostoli hanno parlato. C'est là où c'est la partie de la vie éternelle. Mais même dans l'Ancien Testament, il y a la partie que la grâce est liée. Ça, il veut un peu éclaircir au frère. Donc, parfois, il ne faut pas dire que c'est la Bible. Non, la Bible, oui. Mais il y a les parties aussi que c'est la loi. Comme un peu le pasteur qui a éclairci le frère en disant qu'on bénissait avec le sang des veaux, des bêtes. Mais au moment de la vie, on ne le fait plus. C'est avec Jésus-Christ, c'est avec le Jésus-Christ qui sauve. C'est plus avec le sang des chèvres ou des bœufs, des moutons. Comme ça se fait dans nos traditions, dans nos villages aujourd'hui. Amen. Hai capito un po', fratello? Allora, il discorso non si tratta di dire è scritto nella Bibbia, allora è così. No. Il discorso è di capire. Andiamo su. Ma quello che è scritto, la Chiesa deve praticare o no? L'Église doit le mettre en pratique, oui. Perché nel periodo della vecchia alleanza Parce que quand on était encore sous la vieille, non c'era la Chiesa, l'Église n'était pas encore. era solo un popolo C'était seulement un peuple che Dio aveva usato per sperimentare que qualcosa. Dieu avait utilisé pour expérimenter quelque chose. Nella nuova alleanza Sous la nouvelle non alliance, si parla più del on ne popolo, parle plus du ma peuple, si parla della sposa. on parle de l'épouse, c'est-à-dire l'Église. Dio ha fatto di questo popolo la sua sposa. Dieu est passé du peuple à l'épouse. Ti do un esempio. Je fais une exemple. Quando tu sei con la tua fidanzata, Quand tu es avec ta fiancée, ci sono delle cose che vuoi fare, il y a des choses que vous faites. ma quando sarete sposati, Quand vous serez mariés, farete altre cose che voi non avete fatto quando eravate fidanzati. vous avez autre chose que vous n'avez pas fait. Ma perché non avete fatto le stesse cose? Et pourquoi vous n'avez pas fait la même chose? Ma perché oggi siete sposati Parce que après e vous, avete un altro livello et vous êtes passé à une nouvelle e c'è una via che è aperta per voi. Il y a une nouvelle porte qui s'est ouverte pour vous. Ma invece quando eravate Mais fidanzati, sous l'étape des fiancés, questa via era chiusa, cette porte était fermée. questa via esisteva, ma era chiusa. Cette porte était présente, mais Ma fermée. quando avete completato la vostra En riunione, complétant votre union, le vie si sono la aperte. porte s'est ouverte. È la stessa cosa. C'est la même chose. Ecco perché oggi Voilà pourquoi aujourd'hui, ci sono le cose che noi possiamo les fare, choses qu'on peut faire, ma che Daniele non faceva, mais que les personnes sous la che porte gli, ne pouvaient pas encore gli faire, altri non que facevano. les autres ne pouvaient Ma anche loro hanno conosciuto lo stesso Dio. Mais eux aussi, ils ont connu le même Dieu. Ma perché non Mais facevano? pourquoi ils ne faisaient pas notre même chose? Perché la Bibbia dichiara Parce que la che Bible loro dit avevano l'ombra, qu'ils avaient l'ombre, non la chiarezza. pas encore la Ma oggi Mais aujourd'hui, noi non siamo più nell'ombra, nous ne sommes plus dans l'ombre, siamo nella chiarezza. nous sommes dans Nella chiarezza. E questa è la verità. Amen. Va bene, ho capito. Amen. Dovete capire queste cose carissime. Io insisto perché lo so che alcuni hanno ancora questa difficoltà. J'insiste sur ça parce que je sais que pour Ma quando uno è confuso, quand quelqu'un est devi confus, cercare la verità. il doit chercher la vérité, Non devi avere dei dubbi. pas avoir des doutes. Perché se hai dei Si dubbi, tu as des doutes, sarà molto ça difficile sera difficile per te andare avanti. de continuer. Perché penserai che i servi di Dio si Tu contraddiscono. vas penser que les serviteurs se contradisent. Invece no. Mais ce n'est pas. Stiamo spiegando ogni epoca On t'explique chaque époque c'est come le cose erano fatte. comment les choses arrivaient dans. Ma se adesso Si maintenant voi volete che noi vi predichiamo la vecchia alleanza, vous voulez que je vous prêche
la vieille, l'ancienne alliance. Sì. Allora, fratelli, come che noi stiamo tardando, voi potete già andare. Amen. Ok, perché noi siamo qui, non preoccupatevi. Che Dio vi benedica. Amen. Ok, perché abbiamo superato il tempo. Ci vediamo alla prossima. Amen. Ok. Così i figli della casa rimangono per ascoltare bene. Soprattutto il fratello Sergio, che vi deve capire bene. Amen. Sì, è vero. Allora, se noi vogliamo spiegarvi le cose che dovete fare, Si on veut vous expliquer les choses que vous devez faire, alla fine non dite che il pastore sta cambiando la parola di Dio. le pasteur change. Ascoltate bene, carissimi, vi prego. Non dovete dire che il pastore sta cambiando la parola di Dio. Pas le Seigneur en train de changer. Perché c'erano le cose che loro facevano sotto la Les choses legge. qu'il faisait sous la loi. Se io vi devo chiedere queste Si cose, je vous demande les mêmes choses que non qu'il faisait potete sous la loi, supportare. vous ne pourrez pas supporter. Allora accettate la parola di Donc, Dio acceptez la parole de Dieu e cambiate il modo di fare. et changez vos manières d'agir. Così sarete benedetti. Comme ça, vous serez bénis. Amen. Sino, se domani hai offeso la tua mamma, Sergio, Si demain, devi tu morire. as offensé ta mère, Perché è scritto si tu veux suivre la loi, mais chi non onora i suoi genitori, che insulta i suoi genitori, ses parents devi morire. doivent mourir. Amen. Tu rifiuterai questa Je cosa. suis sûr que tu vas E dirai no, pastore, ho sbagliato. Mais non, je me suis trompé. Ah no, ho sbagliato. Je me suis seulement. Ma non puoi rifiutare una cosa Mais tu ne peux pas. e poi per altre cose uno dice ah ma è scritto, devo farlo. Tu ne peux pas refuser Non. certaines choses et puis les autres choses tu dis non, je vais les faire parce qu'on a dit de le faire. Ecco perché il Signore mi sta portando a dirvi cosa Dio aveva chiesto, lo stesso Dio. C'est pour ça que je vous dis, focalisons-nous sur ce que Insulti i tuoi genitori, devi morire. Et sous la loi, si tu insultais ton parent, tu devais mourir. Allora, vuoi che pratichiamo questa cosa? Donc tu veux qu'on pratique la loi? No, parlo in generale. Avete visto? Perché per questo voi direte no, ma per gli altri uno dice di sì. Non va bene. Amen. Che Dio benedica. Alleluia. Ok, ecco perché quando facciamo i seminari della parola, venite. C'est pour ça que Questo vous devez momento étudier la parole. andiamo ancora più in profondità. Domenica non abbiamo abbastanza tempo. Guardate sempre l'orario. Invece sono le cose che dobbiamo passare anche 6 ore a parlare. Paolo predicava, la gente cadeva dal terzo piano. È scritto nella parola di Dio. Oggi i cristiani non vogliono passare troppo tempo. La domenica avete sempre fretta. Amen. E poi dopo siete voi che siete sempre in difficoltà. Ok, vogliamo ringraziare il Signore. On va remercier le Seigneur. Oh, c'è un'altra domanda ancora. Puis quelqu'un a une autre question. Ok, ringraziamo il Signore. Padre, ti vogliamo onorare, ti vogliamo ringraziare Gesù per la tua parola. Aiutaci a capire che il tuo nome sia onorato. Grazie Spirito Santo. Noi ci fidiamo, noi sappiamo che la tua parola è sì e amen. Aiutaci Padre a capire le tue scritture e che la gloria e l'onore ti sia resa nel nome di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Alleluia. Ok, accomodiamoci. Un applauso per la parola di Dio. Amen. Ok, passiamo subito alla fase agli annunci carmiei.